ʻIa ora na i tō tātou fārereiraʻa i teie pō. Bonsoir à tous. Hepetoma ʻāpī tē tiʻa ra i mua ia tātou i teie taime. Une nouvelle semaine s'est ouverte devant nous. Pure tātou i te Atua. Nous allons prier. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu. Notre Dieu, notre Père. Haʻamāuruuru mātou ia ʻoe nō te taime tā ʻoe e hōroʻa ia mātou. Nous voulons te remercier pour cette occasion que tu nous donnes. ʻIa nehenehe mātou ʻia tuatāpapa i te tahi tuhaʻa o tā ʻoe parau. Afin que nous puissions encore apprendre une partie de ta parole ce soir. ʻIa parahi mai ʻoe i rotopū ia mātou i teie taime. Que tu puisses nous assister. I roto i te iʻoa o Ietu. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Haʻamaitaʻi tātou i te Atua tei hōroʻa mai te itoito e te pūai nō tātou i teie pō. Nous remercions le Seigneur parce qu'il nous a donné la force ce soir. Māuruuru faʻahou i tō tātou mau hoa manihini ʻo tē tae faʻahou mai i teie pō. Nous voulons nous remercier nos amis visiteurs qui sont ce soir parmi nous. E tā tātou e tiʻaturi ra e tuatāpapa ʻāmui ia tātou i te parau nā te Atua. Et nous allons ensemble parcourir la parole de Dieu. Teie pō, e mau hoa here. Ce soir, chers amis, e ʻo tātou i te tahi tumu parau, maoti rā te ahoaho i roto i te tīaʻiraʻa. Voici notre sujet, l'attente dans la détresse. Te ahoaho i roto i te tīaʻiraʻa. Nō te aha, i roto i tā tātou tīaʻiraʻa i teie mahana, tē vai ra te peʻapeʻa, tē vai ra te fifi? Pourquoi des problèmes se passent dans notre vie alors que nous attendons? Nō te aha ʻia tīaʻi tātou i te hōʻē ʻohipa tā tātou e hinaʻaro ra, nā roto tātou i te peʻapeʻa, nā roto i te ʻati? Pourquoi, lorsqu'il faut attendre quelque chose, eh bien, c'est toujours dans des moments difficiles que ça se passe? Hōmai i teie pō, tē uiui-noa-hia ra te reira mau uiraʻa e ʻati tiʻa ai tō tātou ao. Chers amis, ce soir, dans le monde entier, et même ici, nous nous posons ce genre de questions. Nō te aha, ʻia tīaʻi tātou i tō Ietu hoʻiraʻa mai, e tē tīaʻi ra tātou i roto i te hōʻē ʻāʻau peʻapeʻa? Pourquoi, alors que nous attendons le retour de Jésus, c'est dans un moment très difficile? Tē nā ʻō ra tā tātou uiraʻa i teie pō, e aha tā te mau pipi e hinaʻaro nei ʻia ʻite? Voici notre première question. Qu'est-ce que les disciples voulaient connaître? Tē ʻo tātou i tā tātou ʻīrava. Notre verset. I roto i te Mataio pene 24, i te ʻīrava 3. Dans Matthieu chapitre 24, verset 3. Tē pārahi ra ʻoia i niʻa i te mouʻa ra Oliveta. Il s'assit sur la montagne des Oliviers. E ʻua haere ʻōmoʻe mai ra tāna mau pipi iāna. Et les disciples vinrent en particulier E ʻua nā ʻō mai ra. lui faire cette question. E faʻaʻite mai ʻoe ia mātou i te tupuraʻa o taua mau mea nei. Dis-nous quand cela arrivera-t-il? Te piti tē nā ʻō ra ē, e te tāpaʻo nō tō ʻoe taeraʻa mai. Et quel sera le signe de ton avènement? E te hopeʻa o teie nei ao. Et de la fin du monde. Hōmai tē pārahi ra Ietu i niʻa i te mouʻa Oliveta. Chers amis, Jésus était sur la montagne des Oliviers. Tē haere mai ra te mau pipi e ui i te tahi uiraʻa maere i roto i tō rātou oraraʻa. Et les disciples se sont approchés de lui et lui ont posé une question pertinente. Faʻaʻite mai ʻoe ia mātou i te tupuraʻa o taua mau mea nei. Dis-nous quand cela arrivera-t-il? E aha teie mau mea nei tā te mau pipi e hinaʻaro ra ʻia ʻite rātou? De quoi s'agit-il? Qu'est-ce qu'ils voulaient savoir exactement? Nō te mea ʻua faʻaara Ietu ia rātou, tē vai ra te mahana e haʻamouhia ʻo Ierutarema. Parce que Jésus leur avait averti qu'un jour Jérusalem sera détruite. E ʻua hinaʻaro rātou ʻia ʻite āfea te reira taime e tae mai ai. Et ils voulaient connaître le moment de la destruction de Jérusalem. E te piti tē hinaʻaro rātou e ui ai, i muri mai te haʻamauraʻa o Ierutarema. Et la seconde question, après la destruction de Jérusalem, Āfea ʻoe e tae mai ai? Quand est-ce que tu reviendras? E ʻia tae mai ʻoe, āfea ia te hopeʻa o teie nei ao? Et alors que tu reviendras, quand est-ce que ce sera la fin du monde? Haere tātou i mua. Nous avançons. E aha nā tāpaʻo e toru e ʻitehia i roto i te raʻi, hou iti aʻe tō Ietu hoʻiraʻa mai? Quels sont les trois signes qui ont été aperçus dans le ciel avant le retour de Jésus? Pauroa te reira nūnaʻa i tāna peu e tāna tiʻaturiraʻa. Tous ces peuples avec leurs habitudes, avec leurs croyances. Tē vai ra te mau tiʻaturiraʻa te taʻata Māʻohi i teie mahana. Ici, dans le peuple Māʻohi, ils ont aussi leurs propres croyances. Tē vai ra tā rātou mau parauraʻa, ʻia topa anaʻe te ua, e ʻati ia. Comme par exemple, quand la pluie tombe, ah, il y a eu quelque chose qui s'est passé. Rau te mau tāpaʻo, tā te reira nūnaʻa e tiʻaturi ra i niʻa i te mea ʻo tāna e fāriʻi ra. Il y a plusieurs signes que tel peuple, tel peuple accepte dans leur vie. Terā rā e hoa mā, ʻua hōroʻa mai te Pīpīria i te tahi mau tāpaʻo tē au ia tātou ʻia ʻite, nā mua iti aʻe ʻo Ietu e hoʻi mai ai. Mais Jésus nous a laissé des signes avant son retour. I roto i te Mataio pene 24, ʻīrava 29 e te ʻīrava 30. Dans Matthieu chapitre 24, le verset 29 et le verset 30. Tē nā ʻō ra, i muri iho ā i taua anotau pohe ra. Aussitôt après ces jours de détresse, E haʻapōirihia te mahana. le soleil s'obscurcira. E ʻore hoʻi te marama e ʻanaʻana mai. La lune ne donnera plus sa lumière. E maʻiri mai hoʻi te mau fētiʻi o te raʻi. Les étoiles tomberont du ciel. E pau hoʻi te mea mana o te raʻi i te ueuehia. Et les puissances des cieux seront ébranlées. Hoa mā, teie tā Ietu e hinaʻaro ra e pāhono i te uiraʻa a tāna mau pipi. Voici une partie de la réponse que Jésus a apportée à ses disciples. Tē parau ra i muri aʻe i taua anotau pohe ra. ʻOi tātou i muri i te ʻīrava 29. I muri mai i taua anotau pohe ra. Après ces jours de détresse, I muri mai tē parau ra e haʻapōirihia te mahana. le soleil s'obscurcira. Tē nā ʻō ra eʻita te marama e ʻanaʻana faʻahou mai. Et la lune ne donnera plus sa lumière. E maʻiri hoʻi te mau fētiʻi i raro. Et les étoiles tomberont du ciel. Hoa mā, teie mau parau tohu, ʻua tupu aʻena teie mau parau tohu. Chers amis, ces choses se sont déjà passées. ʻAere tātou i te ʻīrava 30. Le verset 30. Tē nā ʻō ra, i reira e ʻitea mai ai te tāpaʻo nō te Tamaiti a te taʻata nei. Alors le signe du Fils de l'homme paraîtra I niʻa i te raʻi ra. dans le ciel. E muri mai tē nā ʻō ra, i reira te mau fētiʻi atoʻa o te fenua nei e ʻoto ai. Et toutes les tribus de la terre se lamenteront. ʻIa hiʻo rātou i te Tamaiti a te taʻata i te haereraʻa nā niʻa i te ata o te raʻi. Et elles verront le Fils de l'homme venant sur les nuées du ciel. Mā te mana e te hanahana rahi. Avec puissance et une grande gloire. Hoa mā, te hoʻiraʻa mai o Ietu, e hoʻiraʻa e ʻite tō te ao iāna ʻia fā mai. Chers amis, lorsque Jésus reviendra, ce sera un retour visible. Le monde le verra. E ʻere te hoʻiraʻa e ʻo te tahi noa pupu taʻata tē ʻite atu iāna ʻia fā mai. Lorsqu'il reviendra, ce n'est pas une seule partie de la terre qui verra son retour. Terā rā, ʻua haʻapāpū te Pīpīria ia tātou i teie pō, nā mua aʻe Ietu e hoʻi mai ai. Mais la Bible précise, avant que Jésus revienne, Tē vai ra te mau tāpaʻo e tupu nā mua aʻe te reira mahana rahi. il y aura des signes qui vont se passer. E ʻere nā tātou i parau. Ce n'est pas nous qui le disons, Ietu iho tei parau i teie parau. mais c'est Jésus lui-même. Tā tātou i taiʻo iho ra i muri mai i te anotau pohe ra. Ce que nous avons lu après le jour de détresse, ʻUa tupu teie parau tohu i te matahiti 538. cela s'est passé en 538. E ʻua faʻaea te reira ʻohipa i te matahiti 1798. Jusqu'en 1798. ʻO tē parauhia te reira i roto i te ʻāʻamu o tō tātou ao, te tau te Reformatio. Ça s'appelle l'époque de la Réforme. E hia rahiraʻa mau Teretetiano Porotetani, ʻo tei taparahihia i roto i te reira tau. Combien de membres de l'Église protestante ont été persécutés durant cette période ? ʻUa haʻamouhia rātou. Ils ont été détruits, persécutés. Nō te mea ʻua riro te Pīpīria ʻo tā rātou ia tiʻaturiraʻa. Parce que la Bible était leur croyance fondamentale. I roto i terā tau, tē parau ra Ietu ē, i muri mai te anotau pohe, maoti rā, i muri mai te anotau hāmani ʻino raʻa. Après le temps de détresse, c'est ce que Jésus dit. Tē parau ra i muri iho mai ē, e haʻapōirihia te mahana. Il disait que la lumière, le soleil s'obscurcira. Hoa mā, ʻua tupu te reira parau tohu i te 19 nō mē 1780. Ce que Jésus avait annoncé, eh bien, s'est passé le 19 mai 1780. E muri mai, ʻua ʻite atoʻahia i te 13 nō novema 1833. Et plus tard, le 13 novembre 1833, Te maʻiriraʻa ia o te mau fētiʻi. la chute des étoiles. I te tuhaʻa nō Marite i ʻApatoʻerau. En Amérique, au sud-ouest de l'Amérique. E tē nā ʻō ra e ʻati noa aʻe te fenua Marite. Au sud-ouest des États-Unis. Hoa mā, pauroa te mau parau tohu tā tātou i faʻaroʻo iho ra. Chers amis, toutes ces prophéties que nous venons d'entendre ʻUa tupu. se sont passées, se sont déroulées. E nō te aha, ʻaita Ietu i tae mai? Et pourquoi Jésus n'est-il pas encore revenu ? Tē uiui ra ʻoutou e nō te aha? Vous vous posez peut-être la question. Pourquoi ? Pāhonoraʻa tā ʻoutou? Avez-vous une réponse ? Nō te aha Ietu ʻaita i hoʻi mai? Pourquoi Jésus n'est-il pas encore revenu ? Tē parau ra i roto i te Mataio, pene 24, ʻīrava 14. Dans Matthieu chapitre 24, verset 14, E parau haerehia te ʻevaneria o te pātireia o te ao. L'évangile sera annoncé dans le monde entier. ʻIa ʻite te mau fenua atoʻa te hopeʻa ihora i reira. Et alors viendra la fin. Te hopeʻa ihora i reira, e mau hoa here. Et alors viendra la fin. Nō te aha Ietu ʻaita i tae mai, nō te mea, tē parau ra te Pīpīria e faʻaʻoromaʻiraʻa roa tō te Atua. Pourquoi Jésus n'est pas encore revenu ? Parce qu'il patiente. Terā rā, haʻamanaʻo tātou ē, mai te tau Noa. Mais il est dit aussi que c'est comme à l'époque de Noé. 120 matahiti tōna pororaʻa. Pendant 120 années, il a prêché. E ʻua tāmau, e ʻua tāmau i te poro. Il n'a pas cessé d'annoncer, de prêcher l'évangile. E te taime tē tītauhia ra tātou, ʻia haʻafaufaʻa i te mau piʻiraʻa, te mau faʻaararaʻa tā te Atua i hinaʻaro ra e faʻaara ia tātou. Et aujourd'hui, nous devons faire de même. Tout ce que Dieu nous a annoncé, il faut l'annoncer aussi aujourd'hui. E aha te parau nō te oraraʻa poritita? Qu'en est-il de la vie politique ? ʻUa tohu ānei te Pīpīria i te reira parau? Est-ce que la Bible a aussi une prophétie sur la vie politique aujourd'hui ? I roto i te Mataio pene 24, ʻīrava 6 e te 7. Matthieu 24, versets 6 et 7. E faʻaroʻo ʻoutou i te parau tamaʻi. Vous entendrez parler de guerre E te ʻāueueraʻa tamaʻi. et de bruit de guerre. E ara rā, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu. Gardez-vous d'être troublés. ʻIa tupu hoʻi taua mau mea ra. Car il faut que ces choses arrivent. E tiʻa ai. ʻAita rā e fātata te hopeʻa i reira. Mais ce ne sera pas encore la fin. Hoa mā, ʻua faʻaʻite te Pīpīria ia tātou, e tupu te tahi mau ʻārepurepuraʻa i roto i terā pātireia, i terā pātireia. Chers amis, la Bible nous apprend qu'il y aura des guerres entre les nations. Teie mahana ʻaita e tupu ra. Est-ce que ça se passe aujourd'hui ? Terā rā, tē parau ra Ietu ē, ʻeiaha e mataʻu. Mais Jésus dit, ne craignez pas. Nō te aha? Pourquoi ? Nō te mea ʻōmuaraʻa te reira nō te mau mea atoʻa. Parce que ce n'est que le commencement de toutes choses. E tē nā ʻō ra i muri iho mai ē, e ʻaro te tahi fenua i te tahi. Une nation s'élèvera contre une nation. E te tahi pātireia e ʻaro i te tahi pātireia. Et un royaume contre un royaume. E ʻoe hoʻi, e te maʻi, e te ʻāueue fenua i terā vāhi, i terā vāhi. Et il y aura en divers lieux des famines et des tremblements de terre. Tē ʻite ra tātou i teie mahana, ʻaita te taʻata e tāmaʻa faʻahou ra i tō rātou poʻia. Aujourd'hui, la famine sévit dans le monde. Les personnes ne mangent pas à leur faim. ʻUa ʻite tātou i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi i ʻō i Taʻaone. Dans notre hôpital à Taone, Tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra te mau maʻi i teie mahana, ʻaita atoʻa e rāveʻa faʻahou tā te taote. Il y a des maladies que les médecins ne peuvent rien faire. Tē faʻaʻite noa mai ra ia tātou ē, tē piri roa atu ra tātou i taua mahana rahi ra e hoʻi mai Ietu. Bien, cela sont des signes du retour de Jésus. Hoa mā, nā te Pīpīria e parau ra ia tātou ē, e tupu terā, e tupu terā, e tupu terā. Chers amis, c'est la Bible qui nous annonce que toutes ces choses vont se passer. Mai te peu e tupu teie mau mea. Et parce qu'elles vont se passer. E ʻua tupu hoʻi i teie mahana. Et qu'elles se sont passées aussi. E aha ia tō tātou manaʻo? Quel est notre point de vue là-dessus ? E aha paʻi ia tāʻu e nehenehe e parau? Qu'est-ce que je peux dire sur ce qui se passe ? E vaiiho noa ānei vau i teie mau mea ʻia tupu noa na? Est-ce que je vais laisser les choses ainsi se dérouler ? E tāmau noa ia vau i te ora i te oraraʻa mai tā e mātau noa na? Et je vis ma vie de tous les jours comme j'ai l'habitude. ʻAore rā, e ʻimi vau i te rāveʻa ʻia faʻaau i tōʻu oraraʻa i te mea o tā te Pīpīria i faʻaara. Ou alors je vais m'engager dans ce que la parole de Dieu, je vais engager ma vie dans ce que la parole de Dieu enseigne. Haere tātou i mua, tē nā ʻō ra, mea nāhea te Atua i te faʻaʻiteraʻa mai te tereraʻa faufaʻa i roto i teie ao. De quelle manière le Seigneur nous montre l'économie dans le monde ? Hoa mā, te parau nō te fifi o te oraraʻa faufaʻa e ʻere i ʻō nei anaʻe iō tātou. Le problème économique n'est pas seulement ici en Polynésie. Tē vai ra i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, tē vai ra te mau taʻata ʻaita tā rātou e ʻohipa faʻahou. Le chômage est très fort aujourd'hui. E tē ʻite atoʻa ra tātou i teie mahana, te parau nō te faufaʻa, ʻua riro roa te reira ei ʻītoro i roto i te oraraʻa o te taʻata. L'économie est devenue, l'argent, on va dire, est devenu comme une idole dans la... E fātata i te tahi mau taime ʻaita te taʻata e taʻoto faʻahou nō te ʻimi i teie taoʻa i te ruʻi e te ao. Est devenue une idole au point que on ne peut même pas s'endormir très facilement le soir. ʻUa haʻamaurohia te tiʻaturiraʻa i roto i te faufaʻa, e nā te faufaʻa e arataʻi i te oraraʻa. Parce que notre croyance est ancrée dans les trésors de ce monde et que ce sont ces trésors qui dirigent notre vie aujourd'hui. E hiʻo rā tātou, e aha tā te Pīpīria e faʻaara ia tātou. Et nous allons voir ce que la Bible dit à ce sujet. Iakobo pene 5 ʻīrava 1 tae i te ʻīrava 4. Jacques chapitre 5, verset 1 à 4. Tē nā ʻō ra, e tēnā na e te feiā taoʻa rarahi na. À vous maintenant, riches, ʻA ʻoutou e ʻāuē i tō ʻoutou mau pohe rarahi. Pleurez, gémissez. E fātata mai ia ʻoutou na. À cause des malheurs qui viendront sur vous. Tē nā ʻō ra, ʻua tāhuti tā ʻoutou taoʻa rahi, e ʻua pou tō ʻoutou ʻahu i te manu. Vos richesses sont pourries et vos vêtements sont rongés par la teigne. Tē ʻite ra tātou i teie mahana, mai te peu e taʻata taoʻa ʻoe, taʻata faʻahiahia ʻoe i mua i te mata o te taʻata. Aujourd'hui, lorsqu'on est riche, eh bien, on est une personne importante devant les yeux des autres. Tē haʻapāpū ra te Pīpīria i ʻō nei ē, te mau taʻata ʻo tē taoʻahia nō te taʻataʻahiraʻa i te feiā riʻiriʻi. Et la Bible dit que ces personnes sont là aussi pour écraser les plus petits. ʻUa taoʻahia rātou nā roto i te haʻapaeraʻa i te feiā riʻiriʻi, te tāviriraʻa i te feiā riʻiriʻi. Ils se sont enrichis sur le dos des petits. Hōmā tē tupu ra te reira i teie mahana. Chers amis, c'est ce qui se passe aujourd'hui. ʻUa pē tā ʻoutou ʻauro e te ʻārio. Votre or, votre argent sont rouillés. E riro taua pē ei faʻahoa ia ʻoutou, e pau tō ʻoutou tino. Et leur rouille s'élèvera en témoignage contre vous. Mau taeaʻe, mau tuahine, teie mahana e ʻāpeʻe noa terā ʻino ia ʻoe tae noa atu i roto i tō ʻoe poheraʻa. Chers amis, ce malheur va nous suivre jusqu'à notre mort. Mai te peu ē, ʻua tauatini te mau taʻata tā ʻoe i tāviri, e ʻua ʻimi ʻoe i te moni i niʻa i tō rātou tua. Si nous avons trompé beaucoup de personnes en amassant de l'argent sur leur dos, Tē parau te Pīpīria i ʻō nei ē, e faʻahoa taua pē ra ia ʻoe tae noa atu i tō ʻoe poheraʻa. Eh bien, cette pourriture sera ton ami jusqu'à ta mort. E tē nā ʻō ra e mea mai ē, mai te pō auahi. E ʻua haʻaputu ʻoutou. Et dévorera vos chairs comme un feu. E tē nā ʻō ra, ʻua haʻaputu ʻoutou i te taoʻa rahi i te mau mahana hopeʻa nei. Vous avez amassé des trésors dans les derniers jours. Inaha hoʻi te utuʻa a te feiā rave ʻohipa. Voici le salaire des ouvriers ʻO tei ʻoʻoti i te mau ʻāua nā ʻoutou. Qui ont moissonné vos champs E tei tāpeʻa ʻinohia e ʻoutou na. Et dont vous les avez frustrés. Tē piʻi ra ïa te Atua ia ʻoutou. Crient et les E te faʻateni a te feiā ʻoʻoti ʻua puta roa i roto i te tariʻa o te Fatu Tāpaota. Et les cris des moissonneurs sont parvenus jusqu'aux oreilles du Seigneur des armées. ʻAita te reira e tupu ra i teie mahana? Est-ce que cela ne se passe pas aujourd'hui? Tē tupu atoʻa ra te reira i teie mahana. Oui, ça se passe aujourd'hui, toutes ces choses. Nā te reira e faʻaʻite tātou ē, ʻaita tō tātou ao e tere faʻahou ra mai tā te Atua i tītau. Ça nous montre que le monde ne marche pas selon la volonté de Dieu. ʻAita te taʻata rave ʻohipa e ʻoʻoti faʻahou ra i te mea tāna e au e ʻoʻoti. L'ouvrier ne ʻAita ʻoia e ʻoʻoti faʻahou ra i niʻa i te ʻohipa o tāna e au ʻia rave. Il ne profite pas de ce qu'il récolte, de ce qu'il obtient dans son travail. E te tahi mau taime, tē paurū atu ra te fatu ʻohipa, nō te mea tē taʻoto noa atoʻa ra te rave ʻohipa. Mais quelquefois aussi, le patron, lui, il perd beaucoup à cause de ses ouvriers qui passent leur temps à dormir. E piti atoʻa rā paʻi teie fifi ra. Dans les deux côtés, dans les deux parties, il y a un grand problème. Tē fifi ra te fatu ʻohipa. Il y a le patron qui rencontre des problèmes dans son entreprise, E tē fifi atoʻa ra te mau feiā e rave ra i te ʻohipa. Mais aussi au niveau des ouvriers. E aha te parau nō te mau ʻaivānaʻa? Qu'en est-il des savants? E aha tā te Pīpīria i haʻapiʻi nō rātou? Qu'est-ce que la Bible dit à leur sujet? Taniera pene 12 ʻīrava 4. Daniel chapitre 12, verset 4. ʻO ʻoe na rā e Taniera e ʻōpani i teie nei mau parau. Toi, Daniel, tiens secrètes ces paroles. E tāpiri atu i te puta e tae noa atu i te tau hopeʻa. Et scelle le livre jusqu'au temps de la fin. Hōmā, ʻua parau te Atua i te tāvini tōna, pauroa te parau tā ʻoe i ʻite nō roto atu iāʻu nei. Chers amis, Dieu a dit à Daniel, tout ce que tu as vu, Tē parau atu nei vau iā ʻoe i teie taime, tāpiri ʻoe. Je te dis, tiens secrètes ces paroles. Nō te mea ʻaita te reira mau parau e tupu i tō ʻoe tau. Parce que ces choses ne vont pas se dérouler à ton époque. E tupu rā ʻōna i te tau hopeʻa. Mais elles vont se dérouler au temps de la fin. Tē nā ʻō ra e mea mai, e rave rahi hoʻi te taʻata e horo i niʻa, e i raro, e tupu atu ra i te rahiraʻa. La suite du verset, plusieurs alors le liront et la croissance augmentera. Tē taʻa ra tātou i ʻō nei, te paʻari e te ʻaravihi o te mau taʻata ʻo tei hāmani i te tahi mau faʻanahoraʻa rarahi i roto i tō tātou ao. L'intelligence de toutes ces personnes qui ont contribué à la construction de ce monde. Tē taʻa ra tātou i teie mahana, tē nā roto ra te manureva i te reva teitei. Aujourd'hui, il y a des avions qui existent pour le transport des personnes. Tē taʻa ra tātou i teie mau pahī, tē nā roto atu ra rātou i te moana hōhonu i te tere. Il y a aussi, bien sûr, les sous-marins que nous connaissons tous. Tē parau te Pīpīria, e horo rātou nā raro. La Bible dit, ils se déplaceront dans le ciel et aussi sous les mers. ʻAhia matahiti tō Taniera tohuraʻa i te reira parau e ʻua tupu i teie mahana. Et ça fait combien d'années que Daniel a parlé de ces choses et qui se passent actuellement ? E aha te huru o te mau maʻi pae vārua? Qu'en est-il des maladies spirituelles ? Tē vai ra te mau maʻi pae tino ʻaita tāʻati taote ra ʻano te faʻaora. Il y a les maladies physiques que les médecins ne peuvent rien faire. E teie nei tē parauhia ra e aha paʻi te huru o te mau maʻi i te pae vārua. Mais ici, on nous parle aussi des maladies spirituelles. Timoteo 2 pene 3 ʻīrava 1 e tae i te ʻīrava 5. 2 Timothée chapitre 3, versets 1 à 5. Tē pāpaʻi ra Pauro i te parau i tāna tamaiti i roto i te faʻaroʻo, maoti rā ia Timoteo. C'est Paul qui écrit à son compagnon, son jeune compagnon Timothée. Tē nā ʻō ra e tupu te ʻati rahi i te anotau hopeʻa. Sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Hoa mā, ʻua tae tātou i te anotau hopeʻa. Chers amis, nous sommes arrivés au temps difficile. Tei roto tātou i te anotau hopeʻa. Nous sommes dans les temps difficiles. Tē hinaʻaro tātou, ʻaita tātou e fāriʻi, eʻita te Pīpīria e tāuʻa i te reira. Que nous le voulions ou pas, la Bible n'accepte pas, mais nous sommes dans les temps difficiles. Tē parau ra Pauro ia Timoteo ē, ʻia ʻite mai ʻoe, e tupu te ʻati rahi ʻia tae i te anotau hopeʻa. Il y aura des temps difficiles vers la fin. Tē nā ʻō ra e riro hoʻi te taʻata e miʻimiʻi. Les hommes seront égoïstes. Tē nā ʻō ra e mea riro mai nounou moni. Amis de l'argent. Faʻahaha. Fanfarons. Teʻoteʻo. Hautains. Faʻaʻino. Blasphémateurs. Faʻaroʻo ʻore i te metua. Rebelles à leurs parents. Māuruuru ʻore. Ingrats. E te viʻiviʻi. Irréligieux. Hoa mā, teie mau tāpura, ʻaita rānei te reira e faʻaʻite ra ia tātou ē, tē tupu atoʻa ra te reira i teie anotau tā tātou e ora nei. Tout ce que Paul vient d'énumérer ici, c'est ce qui se passe aussi aujourd'hui. Tē tupu ra te parau nō te miʻimiʻi, te nounou moni, te faʻahaha i roto i te tau tā tātou e ora nei. L'égoïsme, l'amour de l'argent, fanfaron, hautain, c'est ce qui se passe aujourd'hui. Te faʻatura ʻore i te metua i teie mahana, tē tupu atoʻa ra te reira i teie mahana. Rebelles à leurs parents, c'est ce qui se passe aussi. Mea naʻinaʻi roa i teie mahana, e vaha rātou i tō rātou mau metua i teie mahana. Les enfants sont encore très jeunes, très petits, mais ils sont des enfants très insolents. Tē hinaʻaro ra Pauro e parau i teie mahana, ʻia tae ʻoutou i te anotau hopeʻa, terā te mau mea e tupu. Paul nous dit tout simplement à Timothée, dans les derniers jours, c'est ce qui se passera. E aroha ʻore, tahi mau parau. Insensibles, déloyaux. E pari haʻavare noa i te taʻata. Calomniateurs. E haʻapaʻo ʻore. Intempérants. E ʻiriā. Cruels. E te au ʻore i te taʻata maitaʻi ra. Ennemis des gens de bien. E haʻavare, e mārō. Traîtres, emportés, E faʻateitei. Enflés d'orgueil. E te hinaʻaro i te mau mea e navenave ai, e ʻaore e hinaʻaro i te Atua. Aimant le plaisir plus que Dieu. Hoa mā, terā, ʻaita rānei te reira e tupu faʻahou ra i teie mahana? Chers amis, est-ce que cela ne se passe pas encore aujourd'hui ? ʻAita tō tātou mata i pōhia, tē tupu ra te reira i teie mahana. Nous ne sommes pas ignorants, c'est ce qui se passe aujourd'hui. Nā te reira e faʻaʻite mai tātou ē, tei roto roa tātou i te hora hopeʻa e hoʻi mai ai ʻo Ietu Metia. Et ces choses nous montrent que nous sommes à la fin des temps et que Jésus revient. Hōhoʻa paieti hoʻi tō rātou. Ayant l'apparence de la piété. Haere rātou i te pureraʻa. Ils vont tous à l'église. E pure ra rātou ia Ietu. Ils prient Jésus. Terā rā, te parau te Pīpīria i ʻō nei ē, ʻo te pūai ra o te reira ʻua hunahia ia. Mais la Bible dit ici, mais reniant ce qui en fait la force. E fāriu ʻē ʻoe i te reira. Et il termine en disant, éloigne-toi de ces hommes-là. Hoa mā, teie mahana e haere oraora atoʻa mai ra ʻo Tātani i teie mahana. Chers amis, Satan vient. ʻUa hinaʻaro Tātani ʻia riro atoʻa ʻōna mai ia Ietu. Satan vient et prend la forme de Jésus. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia pohe, hōʻē ā poheraʻa ʻoia atoʻa. Afin que l'homme puisse mourir comme lui va mourir aussi. ʻUa faʻaau Tātani tāna faʻanahoraʻa e hōʻē ai tā te Atua. Il fait exactement comme ce que Dieu fait. E ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia nehenehe te taʻata ʻia peʻe atoʻa iāna. Il désire que les personnes le suivent. E aha tā Ietu i faʻaʻite mai nō te haʻapaʻoraʻa teretetiāno? Qu'est-ce que Jésus a dit à toutes ces confessions, à ces religions chrétiennes ? E aha tā Ietu i parau mai? Qu'est-ce que Jésus a dit ? E hiʻo tātou i tā Ietu i pāhono, i roto i te Mataio pene 24, ʻīrava 4, e te ʻīrava 23. Voici la réponse de Jésus dans Matthieu 24, ʻĪrava 4. Chapitre 4, et verset 4 et verset 23. ʻUa parau atu ra Ietu ia rātou, nā ʻō atu ra. Le verset 4, Jésus leur répondit, E ara ia ʻoutou. Prenez garde. ʻIa ʻore ʻoutou ʻia vare i te taʻata. Que personne ne vous séduise. ʻĪrava 23, e ʻia parau mai te taʻata ia ʻoutou, inaha, teie te Metia. Verset 23, si quelqu'un vous dit alors, le Christ est ici, Inaha terā. Ou il est là, ʻEiaha e faʻaroʻo atu. Ne le croyez pas. E hiʻo mai tātou i te tahi mau manaʻo tā te haʻapaʻoraʻa teretetiāno i tāpeʻa mai nō niʻa i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nous allons voir quelques idées sur ce que des confessions religieuses Hōmai i te mahana, parlent sur le retour de Jésus. I teie mahana tē ʻite ra tātou ē, pauroa te mau haʻapaʻoraʻa tē pure ra rātou ia Ietu Metia. Aujourd'hui, toutes ces religions prient, religions chrétiennes prient au nom de Jésus. Tē tiʻaturi ra rātou e hoʻi mai Ietu ʻia tae i te hōʻē mahana. Ils croient que Jésus reviendra un jour. E hiʻo ra tātou ē, ʻia au i tā te Atua tītauraʻa, e tā te Atua haʻapiʻiraʻa ia tātou i teie pō. Mais nous allons voir à travers la Bible ce que Dieu veut nous enseigner. Te tahi pae tē haʻapiʻi nei ē, e hoʻiraʻa vārua tō Ietu. Une partie enseigne que le retour de Jésus se fera, Jésus est une forme d'esprit. Te piti, tē haʻapiʻi ra te tahi mau haʻapaʻoraʻa ē, e hoʻiraʻa ʻōmoʻe tō Ietu. Jésus, une autre partie enseigne que son image, Te auraʻa terā parau ʻōmoʻe e ʻitehia atu. Invisible, son retour sera invisible. Tē parau ra te Pīpīria i te Apotarupo pene 1 ʻīrava 7 ē, e ʻite te mau mata atoʻa iāna. La parole de Dieu nous enseigne que tout œil le verra. E tae noa atu i te feiā i pātia iāna. Même ceux qui l'ont percé. Te tahi pae, e hoʻi mai ʻoia i roto i te hiero i ʻūtaha. ʻŪtaha. ʻŪtaha, le temple. Ok, d'autres disent que Jésus reviendra dans le temple. I te maha tē parau ra ē, e hoʻi mai, ʻua hoʻi mai ʻoia i te matahiti 1914. D'autres disent qu'il est revenu en 1914. E te pae tē parau ra, e hoʻiraʻa hanahana tōna, e ʻite te mau mata atoʻa iāna. Et enfin, d'autres disent que ce sera un retour glorieux et que tout œil le verra. Hōmai i ʻō nei tē ʻite ra tātou ē, teie mau haʻapiʻiraʻa. Chers amis, ici, nous voyons que ces enseignements, Tē haʻapiʻi ra terā, tē haʻapiʻi ra terā, tē haʻapiʻi ra terā. Certains enseignent ceci, certains enseignent cela. Teie nei, i roto i te ʻOhipa i te pene 1 i te ʻīrava 11. Mais dans Actes chapitre 1, verset 11, Tē parau te Pīpīria ē, tei tō rātou tiʻatonu mai te raʻi i niʻa i te raʻi. La Bible dit, Tei tō rātou tiʻatonu, tō rātou hiʻoraʻa i niʻa i te raʻi. C'est parce qu'ils regardent au ciel. Tē nā ʻō mai ra, tē nā ʻō mai ra i te mau taʻata o Tarirea ē, e aha ʻoutou e hiʻo noa ai ia Ietu i reva aʻe nei i niʻa i te raʻi? Les anges leur disaient, mais pourquoi vous, vous regardez au ciel ? ʻO Ietu nei ā tei reva i niʻa i te raʻi, e hoʻi mai ʻoia mai tā ʻoutou i ʻite atu iāna, tē rave rahi atu i niʻa i te raʻi. Ce Jésus qui est monté au ciel reviendra parmi vous de sa même manière. Hōmai, e ʻite tō te ao ia Ietu ʻia fā mai i roto i tō tātou ao. Chers amis, le monde entier verra Jésus lorsqu'il reviendra. E ʻere hōʻē noa pupu taʻata tē ʻite iāna i hoʻi mai. Il ne s'agit pas seulement d'une partie de personnes, une partie de personnes qui vont voir le retour de Jésus. E tōna hoʻi mai, eʻita tōna ʻāvae e taʻa i niʻa iho i teie fenua. Lorsqu'il reviendra, ses pieds ne touchera pas la terre. E vai ʻoia i roto i te ata o te raʻi. Il sera sur les nuées des cieux. E reira te feiā parautiʻi e haere atu e fārerei iāna. Et à ce moment-là, les justes monteront vers lui. E ʻere nā Ietu e pou mai e taʻa i niʻa i te fenua. Ce n'est pas Jésus qui viendra et posera ses pieds sur le sol. E hoʻi mai Ietu e tāmāhia ia teie fenua i te auahi. Jésus reviendra et le monde sera purifié par le feu. Tāmāhia teie ao, mau hoa here. Ce monde sera nettoyé, purifié. ʻO tātou tē haere atu ia Ietu ra i roto i te ata o te raʻi. C'est nous qui allons monter vers Jésus qui est sur les nuées des cieux. Hōmai i roto i te Pīpīria, ʻua rau, e ʻua haʻapāpū te Pīpīria ē, pauroa te mau taʻata atoʻa e fārerei atu ia Ietu. La Bible est claire, la Bible précise que tout le monde rencontrera Jésus. Taua Ietu Metia ʻo tei haere mai 2000 matahiti i teie nei. Ce même Jésus qui est venu il y a 2000 ans de cela. E fārerei faʻahou tātou iāna, e ʻere rā. Nous allons encore le rencontrer. E ʻere rā e fārerei faʻahou tātou iāna i niʻa iho i te rāʻau tārava. Mais non pas sur cette croix. Fārerei rā tātou iāna i roto i tōna hanahana. Mais dans toute sa gloire. Terā hanahana tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Cette gloire que nous avons appris la semaine dernière. E fārerei ā tātou iāna i roto i te reira huru. Nous allons le rencontrer de cette même manière, dans toute sa gloire. ʻIa nehenehe te mau taʻata ʻo tei pāhono i te piʻiraʻa tā Ietu i faʻaara. Afin que tous ceux qui ont répondu à l'appel de Jésus, I roto i teie mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia ra. Dans tous ces enseignements, Te haʻapiʻiraʻa nūmera 5. L'enseignement numéro 5. Tē parau ra e hoʻiraʻa hanahana mai tōna e ʻite te mau mata atoʻa iāna. Qui est dit, il reviendra dans toute sa gloire et tout œil le verra. Tātou pauroa. Nous tous. E ʻere te tahi noa pae. Non pas une partie seulement. E ʻere te mata nō te feiā parau-tiʻa tē ʻite Ietu iāna i hoʻi mai. Ce n'est pas seulement les yeux des justes qui verront Jésus revenir. Pauroa te mau taʻata atoʻa e ʻite Ietu. Mais tout le monde le verra. Terā rā hōʻē noa pupu taʻata e faʻaorahia. Mais seulement le peuple de Dieu sera sauvé. Hoa mā, e ʻere ʻia tae i terā mahana i reira tātou e parau ai ē, e ora anaʻe vau ʻaore ʻaita. C'est pas arrivé à ce jour-là que nous allons nous poser la question, est-ce que je serai sauvé ou pas ? E ʻere atoʻa nā te tahi roa i te faʻaotiraʻa nōʻu. Et ce n'est pas aussi une autre personne qui va prendre la décision pour moi. Nāʻu iho roa i tāʻu faʻaotiraʻa i mua iā Ietu. Mais c'est un choix, c'est une décision personnelle. ʻIa hoʻi mai Ietu, ʻia nehenehe tātou e ineine nō taua mahana rahi ra. Lorsque Jésus reviendra, que nous soyons prêts pour ce jour. Nō te mea e piti parau tā Ietu ʻaore i faʻahiti ia tātou. Il y a deux choses que Jésus ne nous a pas dites. Te taime te pohe e tae mai ai i roto i tō ʻoe ʻutuāfare. Le moment où la mort frappera ta maison. E te piti, te hora e te taime e parahi mai ai Ietu i roto i tō tātou ao. Et la deuxième chose, c'est l'heure où Jésus apparaîtra. ʻIa tae mai te pohe, ʻua ineine ānei au? Lorsque la mort arrive, frappe, est-ce que je suis prêt ? ʻIa hoʻi mai Ietu, ʻua ineine ānei au? Lorsque Jésus revient, est-ce que je serai prêt ? Mau taeaʻe, mau tuahine. Chers amis, i roto i te mau tāpaʻo tā tātou i ʻite mai. Dans tous ces signes que nous venons de voir, ʻAita rānei te reira ravaʻi nō te haʻapāpū ia tātou i teie pō ʻua fātata Ietu i te hoʻi mai? Est-ce que ce n'est pas assez, ce n'est pas des preuves qui nous montrent que Jésus revient ? Tē nā ʻō ra Ietu ia Toma ē, e aha hinaʻaro ʻoe e fāfā roa i te puta i reira ʻoe e tiʻaturi ai? Jésus a dit à Thomas, il faut que tu touches pour croire. E aha te maoro te feiā ʻāpitiraʻa o tō ʻoe manaʻo? Pourquoi Pourquoi doutes-tu ? Nō te aha ʻoe e ʻōpua ai i te taime ʻore ʻoe e tiʻaturi faʻahou mai iāʻu? Pourquoi tu ne crois pas en moi ? Mai te peu ē tei niʻa tātou i te reira manaʻo. Et si nous avons cette pensée ce soir, Faʻaitoito i te pure i te Atua e nehenehe te reira manaʻo ʻia tāmāhia i roto i tō tātou ʻāʻau. Prenons notre courage entre nos deux mains et demandons au Seigneur de laver notre cœur. Mataio, pene 24, ʻīrava 44. Matthieu chapitre 24, verset 44. E teie nei, ʻia parahi ineine noa ʻoutou. C'est pourquoi vous aussi, tenez-vous prêts. Te mau taʻata atoʻa tei faʻaroʻo i terā piʻiraʻa. Tous ceux qui ont entendu cet appel. Terā mau taʻata tei hinaʻaro e fāriʻi e hoʻi mai Ietu ʻia tae i te hōʻē mahana. Tous ceux qui ont accepté que Jésus revienne. E ʻia fāriʻi rātou ē, e hoʻi mai Ietu i roto i te ata o te raʻi. Et qu'ils ont accepté que Jésus reviendra sur les nuées des cieux. E fāriʻi rātou ē, e hoʻi mai Ietu e tiʻi te feiā atoʻa ineine nō taua mahana rahi ra. Ils ont accepté que Jésus reviendra, toute personne qui l'ont attendu. E hoʻi mai Ietu nō te reira mau taʻata. Il reviendra pour eux, pour ces personnes. Nō te faʻahoʻi ia rātou i roto i te ʻutuāfare mau. Pour les ramener dans la maison de cette grande famille. Tē nā ʻō ra, e te hora manaʻo-ʻore-hia e ʻoutou na, e tae mai ai te Tamaiti a te taʻata nei. Et à l'heure que vous n'y pensez pas, Jésus revient. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua fātata Ietu i te hoʻi mai. Chers amis, Jésus arrive bientôt. Terā reo hīmene tā tātou e faʻaoto hora i rauʻa ra. Le chant que nous avons entonné, E tāmau ā te reira parau i te faʻaarahia. Ces paroles vont être répétées à chaque fois. Nō te mea nā Ietu iho i parau, ʻia tae i te hōʻē mahana e hoʻi mai au. Parce que Jésus lui-même nous a dit, un jour je reviendrai. Mai te peu ē tē pure ra tātou ia Ietu. Si nous prions Jésus, ʻUa tae atoʻa paha ia te hora e faʻaroʻo i tā Ietu e parau mai ra. Il est peut-être arrivé le moment où il faut écouter ce que Jésus nous a enseigné. ʻUa tae atoʻa paha te hora e hinaʻaro mai ra Ietu e faʻatoro tātou i tō tātou tariʻa i tāna mau faʻaararaʻa. C'est peut-être le moment où Jésus désire que nous puissions tendre l'oreille à tous ces enseignements. ʻIa nehenehe te Atua e tauturu mai ia tātou. Que le Seigneur puisse nous aider. ʻIa nehenehe tātou ʻia maitaʻi. Afin que nous soyons bien. Te mau tāpaʻo tē faʻaara mai ra ia tātou. Tous ces signes qui nous avertissent. Parau mai ra ia tātou ē, ʻua tae roa tātou i te hopeʻa o te mau mea atoʻa. Bien, la Bible dit que nous sommes arrivés à la fin de toutes choses. Mai te peu ē, ʻua ʻite tātou ē tei te hopeʻa. Si nous savons quand est-ce que la fin arrivera, E aha paʻi ia tā tātou e rave? Qu'est-ce que nous aurions fait ? Qu'est-ce que nous allons faire ? E aha tāʻu e au ʻia rave? Qu'est-ce que je devrais faire ? E ora noa ānei vau mai tāʻu e mātau i te ora i te mahana? Est-ce que je vais continuer à vivre comme j'ai l'habitude de vivre chaque jour ? Tē nā ʻō ra Iosua, ʻāreʻa vau e tōʻu ʻutuāfare, e rave mātou i te hōʻē faʻaotiraʻa i teie taime. Josué a déclaré : Moi et ma maison, E rave mātou i te hōʻē faʻaotiraʻa. Nous allons prendre une décision Nō te haʻamori ia Iehova. Pour adorer le Seigneur. Tē vai atoʻa ra te reira mau taʻata i teie pō? Est-ce qu'il y a aussi ces personnes ce soir ? Tē vai ra ʻo tei rave i tā rātou faʻaotiraʻa ē, e tīaʻi ra rātou ia Ietu ʻia fā mai? Est-ce qu'il y a des personnes ce soir qui ont pris cette décision d'attendre Jésus ? Rave rahi tei tīaʻi, ʻo tei maʻiri i roto i te taʻotoraʻa o te pohe. Beaucoup ont attendu, mais se sont endormis dans la mort physique. Tē taʻoto ra rātou i roto i te Mesia. Mais ils se sont endormis en Jésus. ʻIa nehenehe tō tātou ineineraʻa ʻia riro ei ineineraʻa maitaʻi. Que notre attente soit une attente selon Dieu. ʻEiaha tae mai te reira mahana, tei rāpae mai tātou i te ʻāua nō te tīaʻi i te reira mahana rahi. Il ne faudra pas qu'on soit à l'extérieur lorsque ce jour arrivera. Nō te mea tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻua ʻite au i tāʻu i māʻiti. Parce que Jésus connaît ceux qu'il a choisis. Tō te Atua hinaʻaro ʻia māʻiti paurohia tātou nō terā mahana rahi. Ce que Dieu désire, c'est que nous tous, nous soyons choisis lorsque ce jour arrivera. ʻIa nehenehe ʻia tae i terā mahana e parau tātou ia Ietu, ʻa hoʻi mai rā. Afin de dire : Jésus, viens lorsque ce jour arrivera. I tīaʻi maoro na mātou ia ʻoe. Nous t'avons tant attendu. Āmene. Amen.